Long-epi arat atum MAC Longbison Bey aphan kachiningri dorta kelak thuset anlo pusi Long-epi arat atum ning kangsamse chepaklang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC ahavar Chengbiri polling station angkang Long-epi Inglong ahavar arat aphan Team Karbi Anglong amen kachi-irlok Karbi Anglong Autonomous Council BJP kachari asorkar atum Rongkhang Chengbiri polling station Long-epi arat atum aphan kelang kepangkre ta akele ang-ang kili thuparpik ajok rat atum aning kipung lapen aning kangsamse thektik alamthe chepaklang nangkoklo pusi Chengbiri Long-epi arat atum lamthe chepaklang. Polling ke Chengbiri lo. Chengbiri di. Ante nanglitum la Long-epi havar arong pen dongkan ko-an khelo lapen hithi abang ko-an asi kedam ni? Bojar ke nelitum ke, bojar hospital ke nelitum ke Dongka lo. Siko ye Dongka lo. Dongkamukam lo. Lasi ladak Rongkhang along ke isi arai hen kacherai dun do, lake Borson Timung. Lahelo dak Rongkhang along mane in charge. Mane jitu ala MP dam un-e adim ba MAC dam un-e adim ba nane kam ketangte nane ali kaheno pen kerapji pusitame lasi message pipi pusi arjulong. Sitame Borson pen thangnat dak kacherap ave, nangkelang ave. Lason nangtum ladak Long-epi sorkar pen a-scheme pu nangtum kopipi chetheklong? Dak ke nelitum ke sorkar pen a-scheme ke pudamlo pulote nelitum Long-epi along ke hala open stage nangkim. Pen hala Long-e, Phu Long-e Thong, Thong Long-e Sarpo along a-boundary wall asapsup nangtiyarpi. Lahelo bo. Hemso lason latrine lahai la nangtum kelongdun, la hemso ta do, hemso ta ke longdun, throksi nerkep doji kelongdun, sitame ketangte adim ta nan an ta dola. Ketangtang adim ta thom phli dolo. Kita ketangte adim ke na patangtelo bon lake. Ilitum kelang ateng te, aingki nan ta chinglok laplo. Avelo lake. Nelitum ahin pen pudamji abang ke. Sorkar pen nangrap pusitame nanglitum ahin pen nangke ning kangsam chelongle lapusonsi. Ahoklo lake. Mane ining samdop pu abang ke avedetlo. Mane ison nangkerap ta mane langmesen pu ahormu avedetlo. Mate asapsup ining vote chojokdun pen isi asap ining karong-i ke hula. Long-e along open stage nangkimpi lam chot. Te la main road pen nanglitum arong an ke ko-an kilometer dolang ni? Main road dak Linchika pen Long-epi ke kilometer 3 la chitim dokok la. Lasi nelitum akesung ke angku ladak chot ta kalilo. Nelitum ke angkang isivet, polling ke haladak Chengbiri pinak. Lasi nelitum ke la election ahut ta sarpi sarpo vote kachojokdun ta langthe langpleng do, Dongka aroi si nangparpanlo. Ke haladak ta nelitum ke pu chek adolong le chotiyarji pulo nelitum ke sarpi sarpo pen kekap ta kesung si dokoklo nelitum ke. Te non pini nanglitum abang ke MAC aphan chakha khepen si direct CEM aphan si choningri thurong. Kalanglo. Lason alamthe si. Lapusi nelitum ke langdam-etlo, lapusi matharonglo nelitum ke, lasi la CEM akehai si mane Long-epi to Phosang pen laso atovar nangpachelengji, black topping nangkatiyarpi ajakong unji un-e ke CEM anchotlo pusi nelitum non last lo lake, la CEM jongsi nanglangle pu an nelitum ke, itum hangke jok ta nanglang abang avelo. Nelitum ke lapulo, atovar ke lapu bakari bakara ta pu atovar ke dokoklo po, amat lasi pu auto pen sitame pu ambulance ke chohangpo, abang ke vangji ke ha main road ali an. Hadak ansi, oh, apu-an ke nangdun un-e tovar heno ongpo, bang hadaksi sangkok titilo, lasi auto van un-e ponte PGE pen sitame nelitum ke chepon nangkok, chevan nangkoklo. Lasi la-an akesunglo nelitum ke. Ladak nanglitum abang ladak abang ke Rongkhang homosti pulote MAC ke Longbison si kapurilo. Kalang. Alangliphan nanglitum kopi message pithu ingtung labangso aputhak? Message kepi kangtung abang ke lapulo, mane alang ta nangchechaklo, non la MP election aphrang ta nangchechaklo. Mane jitu la election kejutlo pulote, counting result kelonglo pulote, tovar ke nangtiyar phitpo pusi alangli ta nangchechaklo. Lasi non MAC Longbison kehaidetdetlo, MP non keman non ke MP kalidetlo, Horen Sing Bey hala sitame lasonsi nangchechaklo. Setame halaso ahut ta Horen Sing Bey nangchechak ahut ta lapu-an si ingsamrilo, avedetlo ata. La tovar pu alam abang ke mane avedetlo, black topping atovar pu ke, scheme kedeng pu ke ha Horen Sing Bey MAC kehai ahut si nangchechak laso atovar ke. Nelitum amatsi damlo, ahem si damlo Diphu si. Lasi black topping a-scheme ke deng-etlo im pu helo nangchechakdun. Anke alang MAC pen angko promotion damthubom damthubom pen MP nangmandet an ta ladak ke ingsamrilo. Angko Longbison abang angko MAC thurdun pen pahaidun pen sitame ladak ke non haidet pen angko non MDC lo MP haidet ta non ke ladak ke ingsamrilo. Akhep akhep a-election ahut ta nangchechak an ke Sotro Terang. Dak neli rong ke Longepi lo. Longepi a-homosti ke? Dak ke Rongkhang. Tangte labangso tovar aphan nangli ahin pen kopisi puji? Nanglitum arong tovar lake. Atovar aphan abang ke nelitum rong arat ahoi pen kipuji abang ke non ta gaonbura atum ta dolo. Lasi neli kachiningriji abang ke lapulo. Election abatai tin ta mane election aphrang non te laso atovar aphan black topping scheme deng-etlo pusi nang lam nangchechakchaklo. Anuttin akethe atum sitame lasonsi nangchechakbomlo. Sitame nelitum ke non pu anta laso atovar ke lapu rong arat pensi ekdom harlong chothokpo, lasonpo, lasi kapasuli chotlo. Anke election jutdetlo pulote laso atovar ke ingsamrilo. Lasi akehai CEM Tuliram sir aphan ta nelitum Long-e kardom nelitum chopha chohangponlo. Mane laso atovar akesung alam mane chopaklangdunji pu alamsi nelitum chohanglo. Sitame alangli koson pen koson apor lone, amatsi apor joi ke ajok lone, mate kevang kangtungte lone, amatsi Long-epi arat akesung aphan ke nangchininedet asonsi nangmanlo jo. Lasi non nelitum kipuji abang ke non kar-i number one kar-i nai ke lake tovarlo. Nelitum ke non prapjin pen tovar nangsemar pinangpo, black topping atovar nangtiyar pinangpo. La jongsi nangtiyar pipe lapu nang ingsamri pulote nelitum ke non kevangji election pen ke nelitum ke sarbangpho arat dak rat hoi pensi nelitum ke chumukup chek si nelitum ke vote si pipelo nelitum ke. Lapu-an. Jasemet nanglitum ahavar along ladak. Do neli abang ke tu la Long-epi along LP school a head teacher lo. Amatsi pare neli ke single teacher lang. Amat lasi ju la tovar kadokave tame pu la rong asor pu tame non nanglitum aphan ba ko la kethe keding atum aphan pu tame kachoningri abang ke lapulo. Amat lason athak-si neli ta kachoningri abang ke lapulo. Ta mane school kedam kevang pu ta neli ko-an kesung ko-an keboi. Mane do la tovar nangtum ta theklonglo. Council achari atum pu tame lasi tangte mane pu la Long-epi asor aphan pu ta raplo pulote neliphan nangkerap atenglo, school aphan nangkerap atenglo pusi neli kamatha damsi pensi lasi tangte la school tovar jongsi mesenlo pulote neli ta kedam kevang pulote mane mesenpo pusi neli matha damlo. Mane la ke council along achari kethe keding atum aphan mane hala piloma hala pen kedang lok par abang ke ko la ene CEM aphan pu tame lasi neli ta kachoningri abang ke lalo, la cholo. Te nangli men abang ke? Neli men ke Samson Ronghang, neli ke la Long-epi along LP school along head teacher lo. Nangli, neli single teacher la. Nangli rong abang ke? Neli rong ke dak Lenchika.